Ginoo. Sa imong pagkamaayo. Salamat sa imong katungsanan. Among kapahimuslan. Among nadawat, Ginoo. Salamat usab sa imong pagkabanhaw. Nagahatag ka sa kinabuhi. Dagayang kinabuhi, Ginoo. Nga among mapahimuslan. Salamat nini nga kupa, Ginoo. Lugwag ini sa imong kamatayon. Salamat usab nining tinapay. Nga nagpadayag siniusa ni mga lawas. Nga imong gitukod, Ginoo. Diha mismo sa imong kinabuhi. Salamat sa imong kamatayon ug pagkabanhaw. Amo kini, Ginoo, sa ulugon. Nining adlaw, Ginoo. Ubal sa minilyon ka mga balaan. Nga nagpadayag sa imong hiniusang lawas. O Ginoong Hesus. Oh Lord Jesus, lagi sa imong katupsanan, Ginoo. Oh, nabatunan minimo sa iglesia karon, Ginoo. Amat ning ibili nimo nga dumanan. Oh, ang tupa, Ginoo. Ang bulo sa imong katupsanan nga ninamo. Kami gitubos, Ginoo. Giinom ang kupa sa kapungot. Oh, Ginoong Hesus. Kami makaambit sa kupa sa panalangin. Ginoong Hesus. Amat sa busa maning tinapay. Sa imong gibilin nga ni kanamo. Maani sa imong lawas. Sa tagsa namo, Ginoo. Ambit niini. Nabaton mi sa imong kinabuhi. Oh, Ginoong Hesus. O Lord Jesus, salamat, Ginoo. Sa langit na nimong kabilin, imong ipahimuslan karon. Nagulagway nining tinapay, imong lawas, Ginoo. Among ipahimuslan karon. Ikining kupa, nagulagway sa imong dugo. Dugo sa katupsanan, imong kining tagsa-tagsa pagkapahimulos karon, Ginoo. Salamat sa imong pagdasig kanamo. Imong ambit dinhi. Diha sa hiniusang mga pag-ambit. O Ginoong Hesus. Jesus. Amen.